berada di puncak ya, beneran puncak di Montong ya, Kabupaten Tuban ya teman-teman. Tinggi dan memerlukan fokus, beneran fokus ya. Oh, jalannya kayak gini ya, naiknya tinggi banget naiknya. Bismillahirrahmanirrahim. Ih, ada kendaraan terus gimana ini? Ya teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman dengan konten pengantar jenazah Heri Reborn. Ini lokasinya beneran ekstrim. Dia harus ekstra hati-hati. Full jalannya juga nggak bagus banget. Terus jurang, hutan, wes komplit wes. Waktunya pukul 2 dini hari teman-teman. Seperti apa ini kita ikuti perjalanan kita ya dini hari. Oh, belum apa-apa udah disambut ada yang terbang. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa huwa khairul qayyum. Ya'lamu ma baina aydihim wa khalfahum wa la yuhituna billahi min syarri ya. Jadi ini pelosok ya di Tuban, Jawa Timur. Di atas ketinggian teman-teman ini kita. Oh. Ini kita berada di puncak ya, beneran puncak di Montong ya, Kabupaten Tuban ya teman-teman. Tinggi dan memerlukan fokus, beneran fokus ya. Oh, jalannya kayak gini ya, naiknya tinggi banget naiknya. Bismillahirrahmanirrahim. Ih, ada kendaraan terus gimana ini? Masya Allah, ini keluarganya ya. Kemana ini saya? Bisa nggak ini lewat kiri? Bisa. Ini keluarganya ya Allah. Hon, oke. Banyak keluarganya. Ketemu keluarganya di jalan. Banyak rombongan keluarganya. Dan kita lanjutkan petualangan kita. Ini masih panjang teman-teman. Oh, mereka rombongan, kita sendirian ini bawa mobil jenazah. Ya mungkin ya gimana ya, pembangunannya mungkin agak berkurang karena emang jauh banget ya ini dari kotanya, dari kota Tubannya itu jauh banget. Ini Tuban paling selatan.
Oh, karung ada rumah. Oh, ada rumah. Ada rumah 1 2 teman-teman. Alhamdulillah juga ada lampu. Oh, luar biasa. Kampungnya seperti ini ya, di atas. Yuk kita lihatkan di bawah. Ini kita berada di puncaknya ya dan ya, tinggi sekali ya, tinggi sekali. Di sana itu kota Bojonegoro kayaknya. Oh, tinggi banget, kelip-kelip sana itu, dan sendirian teman-teman, sendirian. Punya jam 2 ini lebih. Kita fokus lagi ke depan. Masih mau lega ya, pas kuburan lagi di jalan itu. Dan alhamdulillahnya masih kampung ya, meskipun nggak begitu banyak rumahnya, tapi kalau udah kampung ini kan apa, ada rumah terus ada lampunya teman-teman. Kita kondisi turun ke bawah, dan bener turun tajam turunannya. Ya, segera ketemu jalan utama, jadi jalan poros kecamatan gitu. Karena depan itu alhamdulillah ini jalan poros kecamatan. Tapi meskipun begitu ya, rumahnya masih jarang banget. Oh, luar biasa, alhamdulillah. Jalannya juga besar dan bagus kalau jalan poros kecamatan itu, enggak jalan masuk kampung seperti tadi teman-teman. Jadi ini besar jalannya, lalu bagus dan banyak rumah. Desa Klumpit ya, ini ikut Soko ini kayaknya ya, ini ikut Soko, ikut kecamatan Soko, Kabupaten Tuban ini. Dan kondisi kita turun ke bawah ini. Wah, turunnya ya nggak ekstrim banget, jadi pelan-pelan aja. Ya oke teman, karena ini ada panggilan lagi, jadi harus agak cepat nyampe kantor. Kita akan jalan lagi teman-teman.
Terima kasih yang sudah mengikuti perjalanan dini hari kita. Semoga terhibur, semoga bermanfaat teman-teman. Terima kasih semuanya. Salam sehat dimanapun berada. Sampai jumpa di video-video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.